Buenos días, profesora y compañeros. En esta oportunidad a mi grupo le tocó exponer sobre las esculturaciones cardiopulmonares. Existen focos de esculturación cardíaca, que son puntos por los cuales el médico o el doctor siente o escucha los sonidos del corazón o del pulmón. En este caso yo voy a hablar del pulmón, usando o con el uso del estetoscopio. Existen 4 puntos en los cuales voy a hablar, o 4 focos, y su memotecnia es mi amor por ti. Mi de mitral, amor de aórtico, por de pulmonar y ti de tricúspide. El foco aórtico, que lo representamos aquí con el punto rojo, está ubicado en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde external derecho. El siguiente foco es el foco pulmonar, que en esta imagen lo representamos con color verde, que está en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde external izquierdo. Y el foco tricúspide, que en esta imagen lo representamos de color azul, está en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde external izquierdo. Y por último, el foco mitral, con un puntito amarillo, está en el apex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medioclavicular. Bueno, en algunos libros hablan solo sobre 4 focos, pero en otros y en algunas páginas web encontramos que existen 5. El quinto vendría a ser el foco pulmonar secundario, que estaría ubicado en el tercer espacio intercostal izquierdo, en el borde external izquierdo. Bueno, muchas gracias. Voy a dar paso a mi compañera para que continúe con la explicación. Ruidos cardíacos. Ruidos cardíacos. Los ruidos cardíacos son escuchados en la auscultación cardíaca y estos son sonidos breves y transitorios producidos por la apertura y el cierre de las válvulas, que se dividen en el sistólicos y diastólicos. Y en suma, los ruidos cardíacos se deben a los cierres de las válvulas en el interior de los ventrículos o del comienzo de las grandes arterias, y que por su intensidad se propagan a las paredes del tórax, y es como así el oído los capta como ruidos. El primer ruido cardíaco coincide con la iniciación con el choque de la punta y corresponde al comienzo del sistole ventricular, y que es más profundo y largo que el segundo, y que se percibe con más claridad en los focos de la punta, que se llama sistole. Resulta del cierre de las válvulas mitral y tricúspide, y de la apertura de la aórtica pulmonar, además del inicio de la contracción ventricular. La causa principal reside en la sangre impulsada violentamente contra las válvulas auricular y ventriculares, retrocede contra las paredes del ventrículo, y que éstas vuelven sobre las válvulas nuevamente, y que así se producen vibraciones de la sangre y de las paredes ventriculares, que propagan y constituyen la base física del primer ruido. El segundo ruido cardíaco coincide con el comienzo de la diástole ventricular, y que se percibe con mayor nitidez en los focos de la base cardíaca. Es el resultado del cierre de las válvulas sigmoideas y semilunares, y de la apertura de las válvulas auro-ventriculares. Al igual que ocurre en el primer ruido, los dos componentes principales de este segundo ruido no son simultáneos en el tiempo, sino que ocurre con una escasa diferencia no perceptible, que percibiéndose entonces separados. Esto ocurre porque se retrasa el cierre de la válvula pulmonar. También puede percibir anormalmente un reflejo del segundo tono, como ocurre en el primero. El tercer ruido cardíaco
se escucha en algunas ocasiones y que esto se escucha generalmente en los niños, en los que no suelen señalar patologías, que se trata de un ruido diastólico que ocurre después del segundo tono y tiene una frecuencia muy baja y que esta es causada por llenado brusco del ventrículo debido a una velocidad de flujo aumentada, que el volumen de sangre es aumentado y se escucha, por ejemplo, en la insuficiencia mitral, donde que el volumen de la sangre se vuelve del ventrículo izquierdo hacia la aurícula durante la sístole, aumenta el volumen que recibe el ventrículo en la diástole siguiente. Su presencia es incompatible con la estenosis mitral. Y el cuarto ruido cardíaco es mucho menos frecuente y que suele tener significado patológico y es un ruido presistólico que se escucha antes que el primer normal y se debe a la vibración producida por la contracción auricular contra el ventrículo poco distensible. Generalmente este es en el derecho y que su tono es muy bajo y se escucha mejor en el apex. Y los silencios. Los ruidos cardíacos normales están separados entre sí por silencios. Y que el pequeño silencio entre el primero y el segundo tono coinciden con la sístole ventricular. Y el segundo es el gran silencio. Entre el segundo y el primer ciclo de los siguientes coinciden con la diástole ventricular. En circunstancias anormales, estos silencios pueden estar ocupados hablando entonces de la existencia de un soplo cardíaco. Existen situaciones en las cuales los ruidos pueden estar disminuidos en su intensidad. Tenemos como por ejemplo un tórax enfisematoso. Gracias, eso sería todo. Le voy a pasar con mi compañera. La auscultación pulmonar es la técnica exploratoria más importante para evaluar el flujo de aire por el árbol traqueobronquial. Junto con la persecución, ayuda a evaluar el estado de los pulmones y del espacio pleural. El paciente se colocará sentado o de pie, y el fonendoscopio se sitúa a cada lado de la columna vertebral, en los costados y en la cara anterior del tórax. Mientras tanto, el paciente va inspirando y expirando según las indicaciones del médico. Tipos de sonidos auscultatorios pulmonares normales. Los tipos son la laringotraqueal, que es el ruido que se produce con mayor intensidad en la laringe, tráquea y esternón. Característicamente es un ruido brusco o soplante que se emite durante la expiración. El murmullo vesicular. Este ruido se percibe en todas las partes del pulmón que esté en contacto con el tórax. Se ausculta en el tórax posterior a nivel de vértice, partes medias y bases de los pulmones. Roncus o sibilancias. Son sonidos de timbre alto, que son las sibilancias, o grave, roncus, producidos por el paso de aire a través de las vías aéreas estrechas. Crepitante. Son sonidos discontinuos, inspiratorios o telinspiratorios producidos por la entrada de aire a un alveolo ocupado o colapsado. El roce pleural se produce por la fricción entre la pleura visceral, la parietal, cuando éstas se han vuelto rugosas por el depósito de un exudado fibroso, produciendo un sonido que simula el roce de cuero o un crujido. Los sonidos vocales se transmiten desde la laringe hasta la pared torácica. Asemeja los ruidos respiratorios. Bueno, eso sería todo. Gracias. Le pedimos que tome cierta postura para que la revisión pulmonar sea más fácil para mí. Le ponemos a nuestro paciente sentada en la mesa de exploración y es importante que los pies se mantengan colgados.
También le pedimos que sus manos las coloque en sus rodillas. Tomamos el estetoscopio y le pedimos a nuestro paciente que inspire hondo y profundo y que saque por la nariz para así utilizar la técnica en Z. Bueno, buenos días, profesora, buenos días, compañeros. Continuando con la exposición, les presentaré sobre los nuevos avances sobre la auscultación pulmonar. Primero tenemos que saber qué es la auscultación. Para aclarar, la auscultación es la exploración física y esto sirve de manera para escuchar de manera directa o por medio del estereoscopio, el área torácica o del abdomen, para valorar los sonidos normales o anormales producidos en los órganos. En este caso serían los pulmones. Para continuar, les presentaré un esquema que está al lado derecho, que es la clasificación de los ruidos respiratorios. El 1 son los ruidos respiratorios normales, que esto se divide en dos: el ruido traqueal y el murmullo pulmonar. En la parte 2, los ruidos por la transmisión de la voz. Esto se divide en tres, que son los broncofonía, la higofonía y la pectoriloquia. En la 3, los ruidos adventicios o agregados. Estos se dividen en dos, que son los continuos y los discontinuos. En los continuos está el estridor, las sibilancias y los roncos. En los discontinuos está la crepitación finas, las crepitaciones gruesas y las fosas pleurales. En la próxima PPT está sobre las características de los ruidos respiratorios. Voy a agrandarlo. Ya. Acá vemos un cuadro que lo dividí también para profundizar más, que son los ruidos normales. El ruido traqueal, una de sus características es tener un timbre tubular y un hueco inspiración y expiración. Se localiza en la escatura esternal o región cervical lateral. Y esto es una frecuencia de 100 a 5000 Hz. En el murmullo pulmonar es suave y es una inspiración y fase inicial de expiración. Su localización en mayor parte del tórax. Su frecuencia es de 100 a 1000 Hz. En los ruidos anormales continuos está el estridor. Tiene una característica de tono agudo de alta intensidad, inspiración y puede ser bifásico. Se localiza mayormente en el cuello y se irradia al tórax. Este es mayor de 500 Hz, su frecuencia. Las sibilancias se caracteriza por la tonalidad aguda, por la expiración, puede ser bifásico. Se localiza mayormente en la parte del tórax y se transmite a la boca. Esto tiene una frecuencia mayor de 400 Hz. El roncus se caracteriza por la tonalidad grave y la expiración puede ser bifásico. Se localiza mayormente en el tórax. Su frecuencia es mayor de 150 Hz. En las partes no continuas, en las crepitaciones finas, tiene una característica de ruido explosivo, corto, presente al final de la inspiración. Se localiza mayor parte del tórax y no se transmite a la boca. Esto tiene un mayor de 650 Hz. Continuando serían las crepitaciones gruesas, que tienen una característica de ruido de estallido de alta intensidad y presente en ambas fases. Se localiza mayormente parte del tórax y se transmite a la boca. Y esta es una mayor de 350 Hz. Y por último, el erote pleural, que tiene una característica de explosivo. Se localiza en la fase pulmonar y región.
tiene una frecuencia menor de 350 Hz. Eso sería todo, muchas gracias.